Ziwa limweni ndina mai amweni mushapa ane kachikopo kawo kemvura. Ndikati apa mweni kuitira mwana komano mwana. Anhu ari kureketa hawo makani yako. Tawo siku ini nandizikwata kuti mama muri kuzwe. Musoro. Toma hesabu. Akati abweyo akati mvura yedu isusiyo. No yasi. Hakuna munhu unotodzana na Jesu basi pano. Hakuna. Jesu ndi Jesu, baba ndi baba. Podi asikasenze mwamuno wako. Podi endo wata hake asikafupi mwamuno wako. Podi afupike mwamuno wako. Imi unotodzana na Jesu. Na Jesu tinosiona mafilmu ya Jesu. Hapana pataiona isusu Jesu echina matana kuita zviro zvokuwa. Pano patakaona payapo pano namatira paya Mwari kwaiza peshe matuya obarana. She ozara anungari evesha ubwisa kuti Mwari maita zvokudini. Kumbokumbira uchipirikasa experience. So para veri kuti anhu anokara kuri. Pakapedza na matiri kwa hoedzi adzozara ngari. Apera guta angati mboti kwata. Mwari akati apana kwata. Ye misangu temushikitira bajari. Apedza guta ngarowerwe. Ate Jesu unona kwasimba chana. Chana basi yangu sasa. Tabi. Pa. Shtamaro sitwa sound zero za shata.